Ni 75 na yabaki ni veiqaravi ena veivuvale ena noda vanua. Duidui ni draki e sotavi kei na cagi ni veisau mai na nomu lori ki na vale se na iyau o taukena. Keitou insuataka ena isau e vinaka duadua kau na marautaka. Sa rawa ni o na qiriti keitou se siko ena neitou tabana e Suva, Nadi, Lautoka se Labasa, se siko ena niafiji.com ena kena itukutuku matata. New India Assurance, strong, reliable. Galu, o yau na tagane, cakava ga na ka au kaya vei iko mo cakava. Sega ni yaco vei au mai na nomu lewa lailai qori, sa rogoca? Au lewa ga na ka au via cakava. Kere veivuke rawa ni se vo na gauna. Ke mokuti iko nikua, ena rawa ni na kauta laivi na nomu bula ni mataka. Kua ni o tabonaka se maroroya. Kere veivuke. Rawa ni o qiri ena Free National Domestic Violence 24 Hour Helpline ena naba 1560 se Free Child Helpline Fiji ena 1325. Na itukutuku oqo e kauta yani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Titi, driver, station cava oqo? Oqo na Viti FM. Oi, sa rauta. Ni kamica qai ka jina. Viti FM. Ia, vakabula saka ni vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tale tu ga mai na bogi nikua. Au bibi vei kemuni na cuva tale tu ga mai qori ena Facebook Live ni Viti FM ena bogi nidai, ena vuku ni kena donumaki tale tu mai na vuku ni noda yaua se porokaramu ni Sarava Mada ena bogi nikua. Na maga tale tu mai ena vuku ni itakitaki vakarautaki mai ena bogi nikua mai na kabani qo na Vodafone Play. Vakabula tale qori vei Timai Mafila, bula vinaka tau. Na vakalevu na sema tiko mai, ai mataqali, bula vinaka. Royal Waqai Rapoa mai Waikasi, Naura. Vakina vakabula tale qori vei Sereana Nabobo. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Sera Nawaqa, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai ena bogi nikua. Yawa ga na itekiteki. Ei, Luke Ravouvou, cola vina, cola vina. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia qo na Viti FM 92.2 FM e kamica, qai kasivi tale toka vei keda na 8 ena 4 na miniti ena bogi vinaka nikua, donumaki tale toka kina na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Taumada vakabula tiko yani vei ira tale na itokani era sema tale toka ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM, vei Timaima Philip, bula vinaka tau, vakakina vei mataqali o Royal Waqairapoa mai Waikasi, Naura, na bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. Sera na Nabobo, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni Sera Nawaqa. Isa, vinaka vakalevu na veinanumi tale toka ga mai ena bogi edaidai, vakakina vei Luke Ravouvou, cola vinaka. Sega ni guilecavi kina qori vei Sisilia Vuta, ni bula vinaka mai Wainibuku. Me qai vakabula tiko yani qori vei Rosalia kei Susu kei Akesa ena bogi nikua. Seri mai Naucakoka, dou bula vinaka, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina mai Nakadrudru, Lekutubua. Ni oti toka ga qori na matasiga ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei kemudou mai na wekaqu qori mai Nakadrudru, mai Bua ena bogi edaidai. Itakitaki ga mai na Sarava Mada kei Vodafone Play na vuku ga ni noda porokaramu qo, na kena itakitaki lailai ga oya me baleta tiko ga na sotasota ni Pacific Nations COMESA na katuvu sara ga ena macawa qo. Veivakananumi vei kemuni ena bogi edaidai, e? Na sotasota ni Pacific Nations koya me na vakayacori ena macawa qo, nanuma tiko, e 1 ga na dola. Kevaka e vakayacori na macawa qo na qito ni Pacific Nation, e rawa ni o na 1 ga na dola mai na nomu M-PAiSA ga o sauma kina, ia me tiko rawa vei iko na app qo, na Vodafone Play. 1 ga na dola, rawa ni o sarava kina na qito nei Viti ena macawa qo ena kei Toga ena vuku ni nodrau na calidi ena rara qo na HFC Bank Stadium. Na raica na macawa sa oti ena vuku ni sotasota ni Deans mai Oso Drigi, na rara yaco tale ka babai vei ira na itokani. Ia qo veivakananumi tiko ga yani vei keda. Kevaka o vinakata mo sauma ena loma ni dua na macawa, na week pass e 4 na dola, ena loma ni dua na vula e 10 na dola. Oya na plans ga ni veika me baleta na Pacific Nations. Ia kevaka o veitokoni tale ga vei ira na marama se vei iratou na timi ni gone yalewa na Fijiana ena vuku ni Women's World Cup, e vakayacori tale tu ga qo. Tautauvata tale ga na kena isau, 1 na dola na nomu daily pass, nomu pass qori, qai vakakina na week pass e 4 na dola, 10 na dola na monthly pass. Ia na noda itakitaki ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni. Rawa ni da bau vakararamataki kina ena vuku ni veitukutuku eso eratou sa vakadewataka mai ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale toka mai ena vuku ni noda program vata ga qo na Sarava Mada kei Vodafone Play ena yakavi ni mataka. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone. Ia, sema tiko ga na noda veinanumi vei ira tale na wekada era sema tale tu ga mai qo ena bogi nikua. Filomena Vulinai, bula vinaka. Mai Albert Park Apartment, Suva. Yawa. Laisiana tiko i Suva, veiqaravi. Bula vinaka tau, sema sara tiko mai na Yatu Lau mai Moala. Rasolia Solo, bula vinaka, bula vinaka. Lagilagi Tuiviani, bula vinaka mai tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai vei kemudou mai Savusavu. Akuila Ranuve, bula vinaka. Royala Waqairapoa, bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani vei Ioane Waqairapoa, e qito voli tiko ga i vale qori. E, Ioane, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iko ena bogi edaidai. E, Tori Katinai, bula vinaka mai na Vuniyaro. Vakakina vei Titi Turagaroko, bula vinaka. E, sa va lagasere qo i Vodafone Arena. Oi, vakanuinui vinaka na vu ni lagasere ena bogi edaidai. E, vakakina vei John Kumar Bai, bula vinaka. Mai Bararaveli, mai Sigatoka, e. Diana Mahesh Naikar, ei, bula vinaka. Loloma na Sandrata, matavuvale Sandrata, e Lautoka Rifle Range, e. Vakanuinui vinaka, Diana. Thank you for joining us, e. Mosese Vakula, bula vinaka mataqali. Keitou me qai nanumi ga yani kina qori. Na veimau tiko ga qori, e Salia Taveuni, o Vero Fina, o Navi, o Koroi, ratou veimau tiko kina ena bogi nikua, e. Mai cava tale toka ga kina i keri na noda yaua qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Qai namaka tale tu mai ena vuku ni noda vakarorogo sere vou.